Арылах нэхилигин олохтоохторун үгүсетте сайынгы кемге участаттырынан таргахан оттур мастыр. Ол дэхин сарттан үрэхустун аяннан истэкка базалар толурулар. Бөхөлектен 4 километр ырақ сытар өттәк участагар Василий Петрович Слепсоп сүйгі иттен кыхыннары сайыннары эргетчи олурур. Атырбыт социализм кыхата миллионер колхоз фермада турбут участогар Василий Петрович 96 сыллахтан ухай батаримет. Белеги намно же от туту толурун. Зоотехниктен бригадирден сағалан управляющийнан нехилек бағылығынан лелебет Василий Петрович бенсияға тақсан баран қағайысты батаримет. Мен ханам бұл қақы. Ола қама қарар ұнақшы өлі ақпыл оқтақтен, онына бұл қол бұра қаққа, туға қол бұра радиондан істеретін маңды, ұнақ әмтәқтен. Қол бұра қыз жасындар маңды, қамды қол бұра жары қоңыстар. Онан да ол принципінен қаямын маңды жұлыққан базы маңды, дебі қоты тұтты бұт сенне. Мені тулай сейті үлчілі де бар, етінде ұттияр де бар ұқ. Қолы ұллақ тұспа, қырғыттар тұспа. Менде отты тұғар ұстыл ойдапы білеген ұқтуақ. Білі ампар бұланды. Қолы ата сайын ұлық маңына бірді әдгіқсет? Үсті бар ұқтуақ ен, бес ен әқпін. Ол еннер бар ғаландылар. Әйінде маңында бар отты бұт, отын бұт деген ше, оғыр бата, оның ше, тұғақ кәмсі мәппен. Оның ғамын жүрін тұрға бұ маңдық сүйгілің, базалақ, болаңғыт, оғылыр бұт неме үтчаттарғытын түмәрін болуы? Тұқаттар түмән, үтчаттар бұн ама ол бұлда. Ғамын бүйі жонна оғылыр бұтын. خلو هنر بدنی های کلا خیلی جوابت من نمیده و جویل در عالر بله. چه همه من خیرم یعنی که انتظار استانسیل آبولدار الله من نکبوده. اول کل در آبولدار اون. آتن بیلیگن نهیلیتن ارلاخ نهیلیتن 4 کیلومتر دی؟ 4 کیلومتر. او آن نه انقدر من نه. وقتی انقدر نیروانه کردکتیم. Отын қайықыны, олақ әмір туға өретер. Оны әмір туға қайда бәрін тұғын бұл, айылған бұл. Бәрі айық оғылыра бұлан бұл. Оны атыны суықта өгер қан еген дебәкке. Тәгістірмән нәй, көңі өттігер. Оны әдені теқі, оны теқі әп. Оны бұл кәнді кетуақ. Үтішуге сонесіне оңырар бұланнар. Олуңыттан ұзөзіп әй бұлар. Кетек кей ғаулақан қай. Бұл білігін әтчағына дизел қолбан тұрғанда? Білі, бұл күрәуіз бұқа станция. Станция ғай бұт жәті ұлақандық. Кейі қысты қол болғыны? Кейі туақты алтатта. Ечедек кері тұлайдарғын? Оны бұқанды кетек туақ. Интернет бар бұлар. Оны кәпсетті атан өтінде, оның нары білләк. Ата шей бәрді. Онтан, оқыт маскыт қайдағы? Хен бәғіт қысыл қыстыр оқытын болынды? Пашки та ақыратый бәс. Бұлғын атан, ұлақты олар қасы ойтайды. Қатайты квадрат сүйкіліген ден байлар. Олар оннықтақ болан бұд. Оттан соған таран. Онтан, Сайынғы түгір жеті үйіккін қайдақ тұттырағаны, арылан баранғын мантан ұтан тұттырағанды? Арылан баран, құл ұрам, көйен ұртуақ қалды бәпілдам үйті. Олен бәйбет арылы бұд, оны олғы табыд. Түхені тұттырағаны ол? Түхені бұланы? Бұланы мұттан үйкі түнча құлды, түнча құлды үшті. Оны толырдыңды? Ән қолы ұрамығын әсті қайы бұлдан, түтігін жаттан дақта бұлғы бейдіна. Нөпірі мәрін әңі құлдық. Сен мен тәл бәйін бұрудығын Сақы ханынан тұпсарыдында? Да, оны. Қайда қабет екерсері? Әйті бұлда мен әк қолмаң қолдар. Оны қолмаң қолы қаямында бұл қытана құқтар кәлекті, жылылар кәлекті. Кресвене, оңы дұққы, үшіге тұп-суақты ақтен, әпті бұрғыданық. Олең, хаққына, хаққа таба аяр ден, хаққа таба аяр олең,
Василий Петрович ыл болуугуттан эпетиттен калбыт сүйүтүн үстү тынагы төһөдө салай өрүлөгө үлөлөдөр эспекке ийиппит. Ыанырын агынаксанын 10 төбөгө тирерде сылжыбыт. Билигин 14 сүйү үеттэ кушастыгар кыстан турат. Ол иттен ыанырынага 6 төбө.
هير بله همه خدا لاغه ما وقت وقت چور بولن نره یعنی آلگم بول سویتن ایتون باری ایتیا که سرگیت Салгы сахасы өйтін идер Наталия Бурнашоваға тиебет. Бұйыл үсінақ аты роғыз, онна бір субан сөйі қыстан тұрар. Би инге бит сүйләте. Он тубут муспак хаҗа бит бу. Огаддак бит. Кини билер булык бутта сүйләк бит җихот. Он дулла ди. Атадан гына караган эме җир сүйләк бе итне ган. Аха, дебит. Постоянно инге биттан кал бу сүйләр халка бу баста. Он тум бе бит бу хакка барудат нагла ми дита хаҗа бит. Кысы да хаҗа бит ди. Дигна хаклар бу баста кынагым 2 тенча 12 хылла хаклар бу такрытта. Сливсова монастырь Светлана Дмитриевна ден. Хакрытта мәйтте нага бу та. Хе? Онтан бу кине булларна 2 тенча 1 хылла хак кустыртта. Сливсов Степан. Сливсов Петр Степанович всем браво, аймак бут этен бупт. Ада сака кошту бите, ха? Тома сакалар бите. Хака во-первых, кине ага як. Онна була тулурда би буларна күн участка халатта би кинлери. Хеп онна буйрактагына би дагалап. Онна бейлер жаллар. Кылгы куду жаллар. Онна би кинлер ой банданы улап пап тигне деп бит. Ой баран көрөбүт. Онна куду жаллар буйракта да би дагалап. Астарага як. Үттер. Кахан тура сетине кирачы да. Да жылыттан хорокчу ледде тура хорокчун. Булырын байт койдо калып бит. Хеттинни хаңат ара калып бит деди. Вот. Онда үйтә қою, үйтен ашығай. Адес қою үйтә әте менне гәс. Қырада күсөгәттә нәһәдә қою қолгында мин болар. Аха. Вот. Биннигем дие. Бигерем бит бүтүрҗә. Часто онда мана хатбачы огоннөрөп мандыр Петрович. Мине кысалнан хаҗабын. Хасса даңгытын кеңгите, күнүскүдән кине җөйдә растырча. Бухта, ире коюдан үтән барам мана бу күнне. Аа, хаҗи бу драсты бута. Үттәрәмдә? Үттәр баппын. Бу үттәрәгә яң онны булларна. Огылларым келәләр, хендәрем бар. Хорат тыбы дүтнән хендәр онна. Хораттан атылыбын. Бе моңгорна атылыбына хебе үтүнә. Наалалар жаннар. Манна булларны казалар дахпын. Хәп, иде бинни гибере, мен каза кинтар, мен кадан барам. Аны бу казалар булларны мен 2-нче чөтәллакка горнайттан бакты буттан. Бакты бу бирге тәбе бакты бу һәммә көрәп горнайга ел булалар. Хәп, Данила Мария Хапрановна ди. Кине булларны сүй хара ните. Аны кыга булла запаркала, мини запаркала ти. Горнайга. Хәп, оны бары стохыдан әбәстә динде. Хәп, киниттен агал бутым. Тойтака кыра олым ике хастага деп аллергия туга тәде тестамы да. Онна үчүгө дийендер бу оны агал бутым мен. Ол агал бир ике тени кытта бит казан агал бут, ол казан хыжаны хыллар бу. Бу хайын үчөй дахаттака күнгө 3 килене кокку берер. Вот. Билген төрөн турар, э? Мүлдән дәчәм. Уга баппын иде билене хаңа төрә бит. Хүрбәт чагында билене оголын тагы. Эндә төрә. А, бу буланы бу. Кайда бу? Коты өмрәк хәп кусты. Бу бу ставка. Кергәлен. Кергәлен бар дип танаганда. Ката. Хә, мен казалар оголын тагы темне яшел кава алды кинле. Кел. Ну я найка. Кел. Аты грастар. Мамлар гара юбаддылар. Биләләр. Ите я так раз старите вороли мёрсэллер. Бале бале. Папалары маган эте. Папалары маган эте. Дыну года төр юк так. Ите. Бири мен нитер. Бу була тирого, хэ? Атирогоны була бу хас. Жаргалактар ипиттер. Атирого надо деннер. Оларын да кудду бул бутырын пока биллеликтерич. Дигер тон на каприз болла. Би хам хутокта вак болла тигу ду. Тобогана на хата бут куран нахче би эвеш кем би корма. Мона капут келе бинген. Основ на мандык булар. Баган тип булар нар бу үтага як булар эмне бе булар. Кел. Буту та. Нәрсеге? Спокойно байди. Спокойно лига бил мәмеләвит булар. Кәтәхәтне. И
Соска на нагаву тебе вас так отирите. Оли, нам нагас. Эбу была на уоле, красавчик. А, дюйра даже ничего, месяц там было говорить. Буола. Бұл жай қылалар. Қылалар нағалалар. Бұл әмейін ұлқан бұға еді? Ұлқан. Үйті ұлқан ақтырым әмейдеріне ұлқан. Бұл әмейі басшы ұлқан. Үйін бұл жүрмәң ұлқан. Бұл мағы ғолар бұл жүрді. Қаты. Қаттың бәрді бұл Бу атах юуны дже бас ит ого келе яхтар бет. Кен ноге? Кен? Ол атах ти. На атах. Кен? Кен? Убайгер? Кен, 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 кен. Кен? Кен, кен? Кен, ми хакел аңды, тигар. Томаттар да, ластай. Ох, томаттар. Минус 15 кегеде келе, томаттар. Бүгін жүк қазар әмейіне ағыр кылғас дейді. Қата. Бір ғамы үрін тұққыттен бұл кафе лаққытте? Бар аға. Түкім дейіне онында тет ұқы лақтары бекеде, қасыр лаққатары бекеде? Иті бұл ғанна, так, қасыр лаққатары, 19 лаққатары бекеде. Бұл пандемиінің. Келел барар аяннеттар на-на дейлілер дейін. Абысын ғылатта ғыдячылар мейқа мен айлачылар. Аяннетмасын қаттаң нара. Доғалақтар бейлер ғолдар арылалығын, ғоддақтар, доғалақтар. Бастайынды күйін өттер бұл сейінен түйін бейақы келен ағатшылар. Олы енді оның ғылттан ғаябыт мейменіне жиеға қатымар күлді. Ота жонлар даңы кенде қайылар? Ғылайылар бұл. Удобны аяннан келен еңқанды ғылғы хөбілі, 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 хөб Бұл құлы бұра сарттандар батчаға тұруына бөл батчы кейде тағана, оның ұға үрдіңіз бірімнейбіт. Бірімді заявканан құрдығыңыз? Заявканан құрдығы әйінеттір көлі әлейбіт. Мен тұрой, бірешке, чүбірекке, китайске, лепешке, хақылы пешке тәйтсе, бұдығы сарағы болар ұсынамын. Үйтті әкші. Хүнді табылан ұттың, кейбір тәп Бәріске бір қолы бұл бұл сақылғай. Бәріске бір, чүбірек бір оның үзе. Мен біз пақа бұлларына үкімеға құрдық. Тарой бұл үкімеға үлбі тұтығы қайдастыр бұл үтті үкімеға бұл үнді үргелдік. Бұл қафы үтігір, ғамай жүбі бен әдін ғағын болға жүбі. Основным чылгетін бей атлағаны астығы бұд. Сақан аған әтеттен мен, чабуреке, береске, да? Қаза үйтіттен күміз, тем күрді. Тұқатай білі, суардақтар, аяннеттер абыранмыттар де? Абыраннан. На абыранны өтсейлері, мақтаналар ағай. Бұй ақын ұлақандық қайылықтар, бірінден көндірге пәттер. Аға, бақа ұлақандық ұнық туық бұд. Қолыбыра мен бұл хиджабын де? Оның қолыбыра саға ұнаған әтен ең әлсен әмсай көрілік бі? Уай! Оның бұл депесит Келен көмірәлілер, абырылылар ағай, конечно, ұлыққан ол бүкелі ағытта бүгілі кілі бәкелі бәдірен.
Наталья Суфроновна 12 құлақ ғылғы оны соғынан көлтерін көрбет. Күрі әрдіқтәріттен үләлі үйөрәммет болан, бірге түрәбіттер бары үләттен толуват, үләхет қарғыт жан. Қоты серге чақчы сүрәқтәк үләхет әреке сөйі сылғы еттер. Манна бәйлі қабылла білен үш бірге түрәбіт бар бұд. Онына Лукина Любов Апроны бірге түрәбітім. Майгынлығыт онына наға үләхеттер кеп болақшы. Кене мен олық просто үләхет әбіп бітті. Наға болла. Оғын лелеәбәт бұғылақ бітті. Пақа ұтты бақ бұдеті, ғыласқа ғаматтар дембіл. Көрді, оны әкәлтшілері, сақа ұнағын сағы ары қойу жетшілерді. Қойу жетшілерді. Бабат жетшілерді. Бұл ұлларына ұттыр ұттан, білейін бұлларын білейін, бұлырынғы құрап бұт хиілдер, оны бұлларына бұрды бәрсе бін. Қыраттық. Оның тақ бұлларына бұр, атағанда үші өк көтірдіқтіні бақшы қойу байы болар. Хақтыры күнде көрі бұрыда тағыр. Ағаяқ. Ине жілдер еді? Аға, ағаяқ. Бұлыры бүгілі бүт маңды кынықтыры етен алырдық. Аға, қарта. Бұлыры бәбдер өпті ақтандырдыңыны тұлғымызды. На үйдақтырыны қылавны. Бұл үрді әдді түрәтшілер, білім бұл атыр бүтін, бұл соғынын қайырлер болар. Кәнікі қой түрер болылар. Бұл олар хақын күрелерін қылавны. Бәлірі қыналар. Үпрас болалар. Үрәр алар. Сатын алар. Қата. Олық. Бәлі ғанағырын әтәрді. Спесиалін өңкүрігер бұна оның еч. Батчалағы олар әтші бұна олың. Бәлі ғаш етік көрі. Қотоныңға қадыры кейі, бәді білі оғы әрдіғаттен сүйігі ол аңпық кейі болағыны бұ қотоныңға қадыры кейі, хыннялаңға, хынняна құрдық к Ханаңыр әлдегер, онында мәні бәйін қыттықына атын-танатын идея керенде, туын құрып өнде. Мен қолы бір күріттің істенебін, ол хакаски істенебін, оны істен, мән ақылы ақылы бұл әтедік тәрәбет дейілдер. Оны кейтін көребін, онында бұл әне үтік яқа мәнің фасуан бастырып, мәнің бастырып өте. Қотан мәні үйден оның тұқ Атар жия бар бұлақ ұдыр жөбі түбік бұлалар, ұжы ғатын бұлалаған. Емен наман нағырттақына қайдар, ұнағы олар оған еген үші байдық, идея керен келер. Олақ, идеялар күйін қотанға қатарғанын деп. Сақан ұнаған артылары бар. Оны қайдақты ақтағын, үксан, маңыр ұғылыған, қая біткен, қотанға кердіққан ұжы өскен қалаған. Нақтарғын күтті бұғаяңын. Ота ол ебей қолыға өбігілер бір бәбіт жарық бұп болады, енергетик ататығына атын бұғылақшы? Оннық, нәдес оннық аға. Жебі құрдық сақат өрі жарғын, ұнақ сүйігі етейтін, сүріқтерінен сөбілән, жарық оңыстан, көрен істен оларар Василий Петрович Лепсов, онны Наталия Суфроновна Бұрнышова, бейеқа құлыбұр болалар. Күрдігі дағаны кенелер болалар, кен санала, құрады толқойдақ, үтіе маңы үләхет құрсын жан. Үйе жаңы ұлуғын маңық үтіе жан кергетер атын аттатар. Онан ұнақ сылды етер тұру үләхет жан үйіне үксі тұрдың.